استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه على ما نوى به مشايخنا وعلى كل نية صالحة وما أحاط به علم الله تعالى من جميع النوايا الصالحة وما نوى به سلفنا الصالحون أن الله تعالى يدخل نياتنا في نياتهم ومقاصدنا في مقاصدهم وأعمالنا في أعمالهم وأن الله تعالى الكريم يمن علينا بما من على عباده الصالحين من النوايا الصالحة وحسن الأعمال والإخلاص في جميع الطاعات والعبادات ويقضي حوائجنا ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي مرضانا ويرحم موتانا ويختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وبنية الشفاء والصحة ودفع البلاء وجلب الرزق وقضاء الحاجات وتيسير الأمور والبركة في جميع ما عملنا بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وواله. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20. Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin, putri dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, istri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, saudari dari Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Asma ini tatuha daripada Aisyah. Asma inilah seorang perempuan yang diberi gelar dengan Dzun Nitaqain, Dzatun Nitaqain. Kenapa? Karena ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak hijrah, Sayyidina Abu Bakar diminta Nabi untuk mengawani, ya kah? As-suhbah ya Rasulullah, padahal sahabat Nabi yang lain sudah hijrah, Sayyidina Abu Bakar bagana dulu. Tujuannya apa? Hendak mengawani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah diizinkan oleh Allah taala untuk berhijrah dari Mekah menuju Madinah, Nabi langsung mendatangi Sayyidina Abu Bakar sesuai lawan kehendak menjadi Sayyidina Abu Bakar. Sebelumnya Sayyidina Abu Bakar sudah menukar onta siap 2 ikung, saban hari dimakani. Tujuannya bila Nabi membawa hijrah, ini onta sudah siap. Sudah persiapan Sayyidina Abu Bakar ini matang sudah.
anak disuruh untuk menggembala di siang hari, membawai orang. Kenapa? Supaya bila kami berjalan kena lawan Rasulullah di malam hari, jejak langkah kami kada akan dibaca oleh orang-orang kafir Quraisy. Jadi siang dihapus jejak langkah Nabi tadi lawan Sayyidina Abu Bakar pakai onta oleh batis-batis kambing. Ya kan? Menyewa orang pulang gesan memimpin jalan nang mana jalan tersebut jarang dilalui untuk menuju ke Madinah, supaya kada melewati jalan biasa. Banyak persiapan Sayyidina Abu Bakar. Ketika Rasulullah SAW diizinkan untuk berhijrah, lalu Nabi Muhammad datang ke rumah Sayyidina Abu Bakar. Aku sudah diizini oleh Allah Ta'ala hendak berhijrah, ujar Sayyidina Abu Bakar menawarkan diri, as-suhbah ya Rasulullah, ulun mangawani piankah? Naam ya Nabi, as-suhbah. Ketika itu ujar Sayyidatuna Aisyah nang masih halus, maksudnya belum balik, belum ganal seperti Sayyidatuna Asma nang sudah kawin. Sayyidina Abu Bakar Masya Allah meneteskan air mata. Kenapa Jasidin? Kan masih, mohon maaf, mungkin belum terlalu dewasa Sayyidatuna Aisyah ketika itu. Mulai itu Jasidin aku hanya tahu bahwasanya ada orang nang menangis karena kehimungan. Himung ini Sayyidina Abu Bakar, himung Rasulullah minta kawani untuk berhijrah itulah ke Madinah. Menetes air mata tetangis. Oh, kukira Jasidin nangaran nangis itu hingga sedih aja. Ya kan? Mun kakanakan mungkin gak ada tahu masih. Sampai ini pun kakanakan gak ada tahu bahwasanya nangaran tangisan itu ada karena himung. Buktinya kada sedikit kuitan nang tetangis karena melihat anaknya, melihat wisuda kah, atau lulus ini kah, atau kau membahagiakan nang kuitan kah, kau menulakakan umroh kuitan kah, tetangis kuitan. Bedanya di mana? Kalaunya air mata kesedihan atau sarik atau sangkal itu biasanya panas banyunya. Amunnya himung senang itu dingin. Mun kada percaya aja pai. Ada perbedaan. Di situ Sayyidatuna Aisyah hanya mengetahui. Nah, Sayyidatuna Asma di sini diperintahkan oleh Sayyidina Abu Bakar apa? 3 malam Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah SAW bermalam di dalam gua Thawr, nang tinggi banget tah. Nang dimana di sana akhirnya Rasulullah SAW dan Sayyidina Abu Bakar bermalam di sana sampai Sayyidina Abu Bakar dipatuk ular gara-gara menutupi lubang. Habis dah lubang ditutupi Sayyidina Abu Bakar. Sakalnya sebuting tertinggal. Ditutupi sidin pakai tumit. Rasulullah disuruh sidin guring di mana? Di paha sidin. Ternyata ditumit tadi diigut oleh ular. Apa habis di lubang? Jalan di sini betutup, jalan di sini betutup, jalan di sini betutup. Nangaran gua adalah tempatnya ular ya kan? Ada jalan pinakawan tup. Ada nama halangin apa diigutnya? Ketika diigut ular nyata sakit ya. Nyata sakit. Hanak bakuciak ketia Rasulullah di bawah. Tahani, kada tahan juga akhirnya titik banyu mata. Titik banyu mata sampai kepada di muha Rasulullah SAW. Terbangun Rasulullah. Kenapa? Ada bapak ya Rasulullah. Ada nang meigut narain. Tarik di Nabi. Tarik, diambil Nabi, dikeluarkan ularnya. Dan ular di antara binatang ular yang berbisa, di antara binatang disuruh diminta kita untuk membunuhnya. Oke. Ketika Sayyidina Abu Bakar tadi dilihat oleh Rasulullah kan berbisa nih. Diambil oleh Rasulullah, dijapai oleh Rasulullah, dipusut, ditiupakan, hilang. Kayak kadada napa-napa. Ini suatu yang luar biasa satu dah. Tapi di sini para ulama menyebutkan, Pak Bu, kenapa ular tadi hendak keluar? Ujar ulama, bukan hanya manusia yang hendak melihat Rasulullah SAW, binatang pun hendak juga keluar. Tampulu nih Rasulullah nang bilang ke lubang seorang.
hendak dikeluari, ternyata ada nama halangi, lalu dipatuk. Itu diantara yang disebutkan oleh para ulama. Nah, selama Rasulullah SAW 3 hari di sana, ini Sayyidatuna Asma turun naik mulai Makkah menuju ke gua ini. Tujuannya hendak memberi makani Rasulullah lawan kuitan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. 3 hari 3 malam turun naik. Padahal di ketika itu Sayyidatuna Asma ini istri dari Zubair bin Al-Awwam, betianan atau jur orang tua hamil tua. Nangaran hamil tua kira-kira nyata tabaret pada biasa ya lah. Bawaan kayak apa, Bu? Nang bisa hamil nih. Mun lelakian nih hamilnya kada bisa. Tapi namanya babakan hamil, oke. Makanya kadang di postingan orang tuh napa? Nang laki diandakinya napa? Sumangka ya. Dijeret. Rasakan jar nang bini kayak apa? Duduk ngalih. Badabah ngalih. Berarti harap maginnya. Sarabang ngalih begawi ini begawi itu, tapi luar biasa. Itulah keistimewaan para perempuan. Luar biasanya lagi Sayyidatuna Asma ini dangsanak oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Turun naik. Oke. Di sini Sayyidatuna Aisyah istri Nabi meriwayatkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu beriktikaf di 10 Ramadan terakhir hatta tawaffahullah, sampai Allah menjemput beliau atau mewafatkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar ngaran sidin. Ujar sidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membiasakan beriktikaf di bulan Ramadan 10 hari terakhir. Namun ini riwayat Sayyidina Abu Hurairah, orang nang rancak mengawani Nabi. Falamma kana al-'ammu alladhi qubida fihi, manakala di tahun terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemuan dengan bulan suci Ramadan, artinya di tahun itu Ramadan terakhir, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Nabi dijemput oleh Allah Ta'ala. Ramadan itu ujar Sayyidina Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriktikaf 20 hari. Lah kita nih tempuluh di masjid sekarang, kita berniat iktikaf, nang belum berniat, niatannya mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Kemudian di 10 terakhir bulan suci Ramadan ini, kita ini berapa hari lagi? Mun kada 3, 4. Yalah. Iya kan? Ini hari ini 27, Kamis, Jumat, Sabtu. Ahad ini baina-baina jurang. Ma antara mun hari raya berarti 29 ya. Mun belum hari raya berarti hari terakhir bulan suci Ramadan. Hendak Ahad ka Senin ngapian? Mun kawa Ahad lah. Atau Selasa ka sakali. Saya kira Ramadan lawas menang awal. Pokoknya paling lawas 30 hari. Yang penting jangan Sabtu. Mun Sabtu kecepatan 28 aja ya. Nah, tampulu masih bulan suci Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, sapupu sidin seorang, Abdullah bin Abbas, yang digelar dengan terjemahanul Quran. Orang nang bisa menterjemahkan Al-Quran, maksudnya saking pahamnya sidin dengan isi Al-Quran, dengan kandungan Al-Quran, maka sidin diberi gelar terjemahanul Quran, penterjemah Al-Quran. Ujar sidin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yang mana hadis ini adalah hadis qudsi. Allah Ta'ala nang menyampaikan langsung kepada Nabi tanpa melalui malaikat Jibril.
Innallaha katabal hasanati was sayyi'at, bahwasanya Allah Ta'ala itu menulis amal baik dan amal buruk. Kita para hamba ditulis oleh Allah Ta'ala melalui perantara malaikat, ya lah, kiraman katibin, raqib atid, yang kita tahu menulis amal baik dan amal buruk. Summa bayyana dzalik, kemudian Allah Ta'ala atau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan nang ditulis itu napa. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilah. Orang yang ada geretek hati hendak menggawi kebaikan, apapun kebaikannya, hendak menghibungi orang, hendak bersedekah lawan orang, hendak sembahyang duha, hendak sembahyang ini, hendak mengaji dan lain-lain, itu kebaikan. Falam ya'malha, tapi kada kawa tegawi, cuman niat deh, tapi kada tegawi. Katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Allah menulis di sisinya, di sisi Allah Ta'ala, orang ini sudah dapat satu kebaikan, walaupun kada tegawi, dengan niat sudah baik. Wa in hamma biha fa'amilaha, apabila orang tadi sudah taniat, tagawi pulang. Masya Allah, ya lah. Katabahallahu asyra hasanatin, minimal paling sedikit Allah menulis 10 kebaikan. Satu kali gawi dikali 10. Ila sab'imi'ati dhi'fin, sampai 700 kali lipat. Dalilnya di dalam Al-Qur'an, yaitu orang yang bersedekah dicontohkan oleh Allah Ta'ala seperti sumbulah. Apa itu? Ada biji lalu ditanam, ternyata biji tadi tumbuh, setiap dahannya ada ranting atau dahan pulang, setiap itu tumbuh pulang 107 buting ranting, berarti 700 kali lipat dengan satu sedekah. Yang penting jangan mengungkit-ungkit sedekah tadi. Bila mengungkit sedekah itu nang maulah hilang pahalanya. Kadang kita apa yo? Nangaran buntung lah. Kurang inya tuh jangannya kada sorong. Tagal kayak itu pang manusia aja. Mun sudah pindah di atas kada ingat lagi lawan nang di bawah. Padahal kada hadapan naiknya, jangannya kada sorong dahulu membantui. Nah, jangannya kawa menahani, Masya Allah, sedekahnya ada pahalanya di sisi, bahkan sampai 700 kali lipat. Ila adhafin katsirah, sampai beberapa kali lipat, yang mana hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mengetahui balasannya. Itu amal baik. Bila kada tagawi dicatat 1, tapi bila tagawi minimal 10 kali lipat sampai 700, sampai tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ma bisayyi'atin falam ya'malha, jika orang tersebut, seorang hamba tadi, berniat hendak menggawi nang kada baik, apapun, hendak menggibah kah, tolak ke masjid, hendak bulik sandal hanyar kah, apakah segalanya nang kada baik, falam ya'malha, tapi kada tegawi. Ini tujuannya hendak menggibah sudah, misalnya bukber, rame bukber ya kan. Sebelum bukber makan daging mentah lo. Tapi sekali sampai ke tempat bukber, sekalinya orang isuk bukbernya salah hari, kada jadi nih, kada tegawi. Apakah ditulis dosanya? Katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Bukannya ditulis dosa, tapi ditulis kebaikan, karena kada jadi menggawi niat buruk tadi. Nah, ini keistimewaan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in hamma biha fa'amilaha, tetapi jika orang tadi berniat menggawi nang kada baik, ternyata tagawi juga, katabahallahu sayyi'atan wahidah, Allah menulis di sisinya cuman 1 keburukan. 1, tapi mun tagawi banyak, 1 tambah 1 tambah 1 jadinya banyak. Dan itulah manusia, tempatnya kesalahan. Maka dari itu kita diminta bertaubat. Jadi dari hadis ini
Kita dianjurkan oleh para ulama 60 bulan suci Ramadan, yang mana kita ketahui dari awal orang yang menggawi kebaikan kaya menggawi suatu kewajiban. Orang yang menggawi kewajiban di bulan suci Ramadan sama kaya menggawi 70 kewajiban di luar bulan suci Ramadan. 60 masih bulan suci Ramadan, kita berniat. Berniat baik tadi, belum tegawi pun sudah berpahala dari hadis yang kita baca tadi. Riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas. Jadi niat kita apa ujar ulama? Dan ini nang rancak kami dianjurkan oleh guru mulia Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. 60 bulan belum habis lagi Ramadan jadi andak niatnya barang di bulan Syawal hendak puasa hendak puasa saban bulan 3 hari, hendak puasa bila bulan-bulan haram, hendak puasa Kamis, Jumat, Sabtu, hendak puasa Senin Kamis. Niat barang dulu. Hendak mengaji juga di luar bulan suci Ramadan, bukan hanya di Ramadan. Hendak tetap salat berjamaah walaupun di luar bulan suci Ramadan. Dengan niat insyaallah Allah membantu. Hendak tetap sembahyang duha, sembahyang witir, tahajud dan lain-lain. Mudah-mudahan Allah membantu. 60 masih bulan suci Ramadan kita niatakan supaya dan sehingga amal ibadah kita di luar bulan suci Ramadan kaina ada sir dari bulan suci Ramadan. Ada yang namanya barakah dari bulan suci Ramadan. Itu diantara yang dianjurkan oleh para ulama. Kemudian sedikit lagi, ada orang bertakun sembahyang kafarat ya, adakah? Sembahyang kafarat ini kadada oleh para ulama, kada dianjurkan dan asa kada ditemukan riwayatnya ujar para ulama. Nang ada itu ditarim, nang ada itu sembahyang qada. Apa gerang bedanya kafarat lawan qada? Kadang orang menyebut sembahyang kafarat ini nang diulun maolah banyak orang awam tertipu. Apa? Orang nang sembahyang kafarat di akhir Jumat, esok akhir Jumat Ramadan ya kah? Imam sembahyang Jumat sembahyang kafaratnya. Maka orang tersebut mendapatkan pahala sekian-sekian. Bila kada tegawi sembahyang sebelumnya, kawa diganti lawan sembahyang kafarat ini penutupnya. Ini nang maulah orang awam tertipu, ya kah? Bah, itu kudu sembahyang aja setahunan. Akhir Ramadan aja hanya sembahyang, salah. Jakanya ini ada, jakanya tah. Kada diwajibkan kita sembahyang 5 waktu, ya kah? Nyentuh aja, ranai kisah. Ini nang maulah orang tertipu banyak. Dan caranya ada nang meriwayatakan demikian. Sembahyangnya 4 rakaat, kemudian dengan sekali tasyahud ya bacaannya ini, bacaannya surah Al-Qadar 15 kali, Al-Kautsar 15 kali. Nang dibaca, nang digawi di tarim itu dan saben tahun kami gawi, Masya Allah. Sembahyang qada jauh. Apa sembahyang qada? Bahasanya wadah kita ini sembahyang kuliling. Guru busu memakai ya di Masjid Dawatul Abrar biasanya, atau di masjid-masjid lain guru ilham ya juga. Sembahyang qada kayak apa? Dimulai imbas sembahyangan Jumat itu biasanya tuntungan, entah pian di rumah menggawi atau di masjid misalnya berjamaahan. Imbah tuntungan ilahi lastulil firdausi ahla apa segalanya. Kemudian berdirian biasanya kami itu langsung qomat, langsung sembahyang zuhur berjamaah niat mengqada. Karena kayaknya kita ini masing-masing mungkin ada qadaan ya kan. Tujuannya di sini apa? Hendak mengqada berjamaah. Berjamaah itu sudah luar biasa dahulu. Nyata berjamaah itu diterima. Mun kada sembahyang imam sambil makmum dilihat Tuhan. Mun ada nang baik diterima berataan. Minimal dari hakun berkumpulnya. Kemudian diambil di bulan suci Ramadan pulang. Diambil karena 70 kali lipat tadi. Kemudian hadis yang kita terbaca tadi pulang mungkin sampai 700 kali lipat, mungkin sampai beberapa kali lipat. Yang penting tujuannya hendak mengqada sembahyang nih. Pahalanya terserah Tuhan lagi. Bayang zuhur kemudian salam langsung qomat pulang, sembahyang asar mengqada pulang, imamnya ada.
Kemudian salam qomat pulang sampai maghrib berjamaah. Karena ini maghribnya digawi di siang hari, kada benyaring. Badataan begimit. Isya pulang berjamaah, subuh pulang berjamaah, bakuliling ngaran begitu. Doa. Ulikan lagi. Cuman mengqadha. Apa salahnya orang mengqadha? Cuman mencari waktu nang akhir bulan suci Ramadan tadi. Itu tujuannya. Nah, jadi sembahyang kafarat kada bisa tegawi. Nang digawi biasanya ditarim itu adalah sembahyang qadha. Hendak berjamaah alhamdulillah, kada berjamaah pian di rumah. Ada nang kita ikuti dari para ulama. Nah, itu nang bisa ulun sampaikan. Minta halal minta ridha apabila salah kata salah ucap. Terakhir, minal aidin wal faizin, berdahulu mohon maaf lahir dan batin. Ini malam Kamis, subuh Kamis akhir Ramadan ya. Abah kirim salam aja karena inya di bulan Ramadan ini jadwal sidin nang malam Kamis ditarik ke subuh Kamis. Jadi ujar sidin minggu akan datang, subuh Kamis akan datang. Anu dulu parai kada jua pang sembahyang subuh tak tahu ya. Apa yo break dulu lah. Kalau opina tulak mudik ya sidin. Ya biasanya mahadangi kakanang di Samarinda itu bila mudikan bisa mudik. Kalau opina pas takana hari Kamis. Pokoknya santai dulu seminggu aja sidin. Insyaallah minggu kedua hari Kamis kena dilanjutkan kembali pengajian insyaallah ta'ala. Minta halal minta ridho apabila salah kata salah ucap. Kemudian di hari rayanya kita usahakan dan sudah kita niatakan tadi 60 bulan Ramadan hendak menggawi sunnah-sunnah Nabi di hari raya. Misalnya malam hari rayanya diisi dengan ibadah juga. Begitu tulak ke masjid atau ke langgar atau kemana nang kita sembahyangan, mun ada baju hanyar pakai. Tujuannya menggawi sunnah Nabi dan mensyukuri nikmat, bukan tujuan hendak ya itulah pamer atau bagah. Kemudian diantara sunnahnya pulang mun kawa pian tulak jalan terjauh bulik jalan teparak mun kawa. Nih misalnya rumah di Higa nih, jangan jalan sini, tulak kuliling. Itu sunnah diantara sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan kenapa diantara sunnah itu? Karena di hari itu di waktu paling afdol untuk membayar fitrah di waktu itu. Jadi mungkin di perjalanan hendak menjulung fitrah dulu, langsung ke masjid. Jadi tulaknya jalan terjauh, buliknya jalan nang teparak. Dan dianjurkan munnya masjid Parakha jalan betis gen. Kena ngalih juga parkir ya. Nya bila hari raya itu tak banyak jemaahnya. Tahu juga hari Jumat kada itu. Lawan di antara sunnahnya jangan karena kita sudah sebulanan puasa di hari rayanya itu kaina imbas sembahyang subuh langsung makan kurma lalu hanyar kita ke masjidan. Kurma mun ada pian diisi buras, makan buras. Mun ada pian lapat, lontong dan lain-lain, silakan makan dulu mengikuti sunnah Nabi sebelum tulak ke masjid. Beda halnya kena lawan di hari raya Idul Adha sebaliknya. Itu dulu diantaranya. Mohon maaf bila ada salah kata salah ucap. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب من قرأنا وما هللنا وما عملنا من نور خير دينا روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح من أنفق أموالهم وجهدوا أنفسهم في هذا المسجد صراط المستقيم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا مولانا يا رب العالمين وبالخصوص إلى صاحب الحول المرحمة والقروك يا حجي سيف الدين الزهري بن حجي إسماعيل وأصولهم وفروعهم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.